Halo konco dolan, jumpa lagi dengan saya Windu Dolan-Dolan. Kali ini saya balik lagi ya ke pantai Watu Lumbung. Itu dia Watu Lumbungnya. Bulan Oktober kemarin saya sempat kesini untuk mengeksplor bikin vlog. Sekarang bikin vlog lagi di akhir November ini. Dan rencananya ini sambil slow speedan ya, sambil foto-foto motret-motret itu. Kita turun ke bawah. Seperti biasa, cah males melaku naik motor. Oke, yuk. Nah, sekarang saya sudah balik lagi ke Watu Lumbung ya. Ini kalau dilihat ya parkiran baru kosong ngompong ya. Tapi ya nggak apa-apa. Karena saya sudah biasa untuk pakai motor sebagai orang malas melaku. Ini tempat tidur di Gunung Kidul. Ini ya kan. Berhubung di sini seperti itu ya. Saya lepas masker lagi ya. Jadi kalau pas papasan sama pengunjung lain baru. Sekarang saya sudah sampai bawah ya. Beneran loh ini, sepi banget loh ini. Oh, bentar. Konco dolan, ini ada yang menarik lagi ini ternyata. Mungkin karena musim hujan ya. Tuh, kelihatan kan? Airnya, ini ada airnya ini ternyata. Oh. Kita bisa bikin slow speedan lagi di sini. Berhubung ini benar-benar sepi ya. Oh, ternyata di sana itu ada satu pemancing. Kayak pantai milik sendiri gitu. Beneran loh ini, sepi di bawah ya kan. Ini kayak gini nyantai-nyantai di bawah gitu kan, sambil slow speedan. Mumpung ini loh, kelihatan kan ini tuh airnya. Hasilnya kayak gini kira-kira. Kelihatan nggak sih? Kelihatan kan? Ntar tak tampilin yang lebih cetok. Lebih cetok gitu. Tapi sedikit sedikit mengulang yang kemarin pantai Watu Lumbung ya. Jadi kayak intinya itu yang gede itu namanya Watu Lumbungnya, yang gede itu yang itu yang sana itu Watu Semar. Kenapa kok Watu Semar? Karena dulu bentuknya mirip semar. Waktu itu kena ombak, jadi ada karang yang bluk gitu lah. Sedangkan yang dibalik situ namanya Watu Bolong. Asik pokoknya. Aku suka gitu. Yuk, saya motret lagi ya. Yuk, kita akan coba bikin foto profil ya. Gini. Nah, kenapa saya pose kayak gitu barusan? Karena saya itu pengen mengambil ini slow speed airnya ini, kan air gini kan mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Ini bisa tadi ya. Pengen ambil ini slow speed airnya ini, makanya saya tuh harus anteng gitu, nggak gerak. Kita coba lihat yang atas sih. Kurang deres sih. Yang atas kurang deres.
saya udah pindah dari spot atas itu tadi, pindah ke bawah sini. Nah, karena ini apa ya, airnya tuh di sini kecil gini kan, saya coba ambil angle yang ekstrim. Tuh, kamera di bawah banget ini. Cuma hasilnya masih kurang maksimal sih, karena ini airnya masih kelihatan kecil. Harusnya digedein dikit sih airnya ini. Cuma ya itu tadi, mungkin nggak bahaya ya. Kita masih lanjut explore. Saya tampilkan kayak gini sih gambarnya. Airnya ini nggak begitu kelihatan pokoknya, karena kurang deres. Kita pindah spot lagi ya, mendekati air. Padahal saya masih pakai sepatu. Ya nggak masalah. Ombaknya datang. Tuh, kita settingnya pakai 15 detik, asanya paling rendah, diafragmanya 9. Nih keren nggak? Ada tulisannya windu dulan-dulan. Nah, ini udah kena air laut nih. First time ya tripod ini kena air laut. Ombaknya datang lagi. Asik. Kita pastikan dulu ya ini hasilnya bagus. Oke, kita potret lagi. Kita potret terus pokoknya. Ombaknya gede. Ya. Nyaris. Semoga fotonya tadi nggak goyang ya, soalnya saya senggol tripodnya sih. Datang lagi ombaknya. Dulu saya itu pernah ya konco dolan sampai pokoknya daerah tengah situ. Waktu itu airnya cuma semata kaki. Terus saya bikin kayak ini loh, apa, rock balance. Terus ombaknya tuh beneran datang. Dan itu tuh rembes gitu. Karena tahu-tahu airnya tinggi seatas lutut ya dari mata kaki, pokoknya di daerah situ. Tapi pas surut, kalau ini kayaknya pas pasangan. Tuh, datang lagi ombaknya. Keren, tapi ini kecipratan air lagi ternyata. Pas ombak gede barusan, lumayan lah, fotonya bagus. Dan matahari itu masih tinggi ya, padahal ini udah kita jam 5 kurang. Kalau nyantet mungkin bisa sampai jam 6. Dan jalannya kan ya gitu deh. Jadi saya rasa apa ya, vlog saya kali ini slow speedan di Pantai Watulumbung. Kecipratan lagi. Nah, sambil ngecek foto. Selesaikan di Pantai Watulumbung kali ini, ternyata itu saya masih lihat air terjun ya. Air terjunnya itu mengalir sana, akhirnya ke laut gitu. Dan ini judulnya nanti Mas jadi gini ya, menikmati air terjun Watulumbung seperti air terjun pribadi. Ya pokoknya nanti saya tampilkan juga ini foto-fotonya kan. Dan saya rasa vlog saya kali ini sudah cukup ya. Dan seperti biasa, saya Windu Dulan-Dulan. Jangan lupa subscribe channel saya, supaya saya makin semangat untuk membuat konten-konten kayak gini, mengeksplor keindahan Indonesia. Dan yang penting tetap semangat dulan-dulan dan jangan buang sampah sembarangan. Oke, sampai jumpa di vlog saya selanjutnya. Tadi pas ombak gede ada kapal gitu. Oh, ombak gede lagi, kita potret lagi. Jebret. Dadah.